مقرنين. مقرنين. وإنا. وإنا. إلى. إلى. ربنا. ربنا. لمنقلبون. لمنقلبون. اللهم. اللهم. إنا. إنا. نسألك. نسألك. في سفرنا. في سفرنا. هذا. هذا. البر. البر. والتقوى. والتقوى. ومن العمل. ومن العمل. ما. ما. ترضى. ترضى. اللهم. اللهم. هون. هون. علينا. علينا. سفرنا. سفرنا. هذا. هذا. واطو عنا. عنا. بعده. اللهم. اللهم. أنت. أنت. الصاحب. الصاحب. في السفر. في السفر. والخليفة. والخليفة. في الأهل. في الأهل. اللهم. اللهم. إني. إني. أعوذ. 165 kilo. Manabi dengan bâkto, insyaallah sekitar 2 jam. Dari ka'dinto perjalanan sè semmo jauh, bân karena jamaah binè' pun dâteng dari Raudhah, insyaallah mangkèn sèng la para' dâpa'a bi' kaulâ èjellasaghina tentang peperangan Badar sè tomèbâ è ka'dinto. Bân insyaallah mangkèn dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ aziarah dâ' ka para syuhada, sahabat-sahabat Kanjeng Nabi sè gugur è dâlem peperangan Badar ka'dinto. Bân jhughân, insyaallah mangkèn dhân kaulâ bân panjhennengngan bisa ngatèla' dâ' ka Jabal Malaikah otabâ Gunong Malaikat. Malaikat sè toron, sè nolongè para kaum muslimin untuk merrangè rèng kafir è paperrangan ka'dinto. Insyaallah, mangkèn bi' kaulâ èjellasaghina tentang paperrangan ka'dinto, teppa' bâdâ è Badar, sopajâ mangkèn panjhennengngan sadhâjâ bisa istirahat, karena perjalanan ka'dinto perjalanan agak jauh. Lebih-lebih jamaah binè' lastarè dâri Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin, sayyidil awwalina wal akhirin, sayyidina Muhammadin sadiqil amin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Alhamdulillah, pojhi bân sokkor dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma è sa'at mangkèn ka'dinto bhâdhân kaulâ sabhârengngan, sarombongan jamaah umroh Kopi Sabani, kalabân kabellasannèpon ajunan Allah, kalabân èdinèpon ajunan Allah, bân moghâ dhâddhiyâ ridhoèpon ajunan Allah, èparèngè kasempadhân kaangghuy ziarah Badar. Sè ka'dimma akadhi sè ampon sanget ma'lum dâ' ka dhân kaulâ sadhâjâ para muslimin, bahwa Perang Badar ka'dinto terjadi neng arè Jum'at, tangghâl 17 bulân Ramadan, taon kaduwâ' dâri Hijrah. È dâlem partengnga'an bulân Ramadan taon kaduwâ' dâri Hijrah, ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngajhâk para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum kalabân sacara tadâ' paksa'an untuk mèyos kalowar dâri kottha Madinah manuju sèttong dhaèra kaangghuy nyegghât rombongan dhâghâng, dhâghângannèpon orèng-orèng kafir Mekka sè èkatowaè sareng Abu Sufyan ibnu Harbin. Menurut pan-saponapan dhâbu, para sahabat sè mèyos asareng Rasulullah bâdâ sè adhâbuwâghi 314 orèng, bâdâ sè adhâbuwâghi 317 orèng, namong dhâbu sè masyhur èngghi ka'dinto 313 orèng. È sabellum nerrossaghi carèta Perrang Badar ka'dinto, terlebih dahulu bâdâ duwâ' parkara sè parlo èkaonèngè, sè parlo èparhatèyaghi. Sè partama, ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngajhâk para sahabat mèyos kalowar dhâri kottha Madinah kaangghuy nyegghât rombongan dhâghâng sè èkatowaè sareng Abu Sufyan ka'dinto, bânnè ghâlânon, bânnè kalabân sacara abhighâl otabâ arampok. Tatapè ka'dinto kèng mondhudhâ hak-hakèpon para sahabat dhâri orèng-orèng kafir Mekka sè dhimèn. È bâkto para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum bâdâ è Mekka, bânnya' sè èrampas dhunnyana, bânnya' sè èpondhut compo'na, bahkan bânnya' sè èsèksa abâ'na, bân bâdâ sè èpatè'è. Hal ka'dinto harus sanget èparhatèyaghi è dhâlem mèrengngaghi carètaèpon Perang Badar, sopajâ è dhâlem mèrengngaghi carètaèpon Perang Badar ka'dinto ta' sala paham bân ta' sala tatakrama. Parkara sè nomer duwâ' sè parlo èkaonèngè terlebih dahulu èngghi panèka bahwa Perang Badar ka'dinto bânnè perang pertama sè terjadi è dhâlem Islam. Artèèpon, Perang Badar ka'dinto bânnè perang pertama kali sè èlaksana'aghi sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tor para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum. È sabellun Perang Badar, ka'dinto ampon pernah terjadi bâllung kalè paperrangan. Empa' dhâri sè bâllu', Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak ikut serta è dhâlem paperrangan. Rasulullah namong kèng ngutus utusan-utusan perang otabâ tentara-tentara perang. Empa' polè paperrangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikut serta è dhâlem paperrangan. Akadhi sè ampon maklum bahwa ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam è dhâlem ahijrah dhâri Mekkah dâ' Madinah. Ka'dinto Rasulullah awwal dhâpa'an dâ' Madinah, èngghi ka'dinto arè Sennèn tangghâl 12 bulân katello', èngghi ka'dinto bulân Rabiul Awwal. Nah, è saamponna bulân Rabiul Awwal, pas bulân Rabiul Tsani. Saamponna panèka pas bulân Jumadal Ula, pas bulân Jumadal Tsaniyah, pas bulân Rejjeb, pas bulân Sya'ban, pas bulân Ramadan. Nah, è bulân Ramadhanna ka'dinto, taon pertama dhâri hijrah sè bertepatan sareng bulân April taon 623, ka'dinto awwalla utusan-utusan perang sè èutus sareng Rasulullah kaangghuy aperrang è sèttong dhaèra. È bulân Ramadan ka'dinto, Rasulullah ngutus tentara-tentara perang sè èkennal è dhâlem sejarahèpon sareng kita bersama kalabân Sariyah Saiful Bahri, sè èkomandoi sareng Sayyidina Hamzah ibnu Abdul Muttalib radhiyallahu ta'ala anhu kalabân abhâkta 30 tentara perang. Sedangkan dhâri pihak orèng-orèng kafir sabânnya' 300 orèng, sè termasuk neng 300 orèng panèka bâdâ Abu Jahal ibnu Hisham. Sayyidina Hamzah ibnu Abdul Muttalib radhiyallahu ta'ala anhu è bâkto ka'dinto èparèngè bendera komando, bendera pimpinan sè abârna potè, bân è saamponna duwâ' pasukan antara pasukan muslimin sareng pasukan kafirin ampon la dhep-adhebbhân, ternyata gagal pertempuranèpon. Karna pas terjadi è bâkto ka'dinto sèttong masalah sè dhâddhi sabâb gagalla paperrangan. Ka'dinto sè partama utusan perrang. Sè nomer duwâ', Sariya Rabi'. Utusan perrang Rabi'. Rabi' ka'dinto sèttong dhaèra sè bâdâ è antarana Madinah bân Mekkah. Sariya Rabi' ka'dinto terjadi è saamponna bulân Ramadan, taon pertama dhâri hijrah, sè bertepatan kalabân bulân April taon 623. Èngghi ka'dinto neng bulân Syawal. Bân Utusan perrang Robi ka'dinto èkomandhâi sareng sèttong sahabat sè asmaèpon Sayyidina Ubaidah ibn Al-Harits ibn Abdul Muttalib, sapopona Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalabân abhâkta 60 tentara perrang, sedangkan dhâri orèng-orèng kafir ka'dinto sabânnya' 200 orèng, sè termaso' dhâri 200 orèng panèka bâdâ Abu Sufyan. Jhughân, beliau Sayyidina Ubaidah ibn Al-Harits èparèngè bendera pimpinan sè abârna potè sareng Rasulullah. È perrang ka'dinto, Sayyidina Ubaidah ibn Al-Harits apangghi sareng pasukan orèng-orèng kafir sè èkatowaè sareng Abu Sufyan. Jhughân è perrang Robi ka'dinto ternyata ta' sampè' terjadi pertempuran jhughân. Sè nomer tello', Sariyah Kharrar, utusan perrang Kharrar. Kharrar ka'dinto nyamana sèttong tempat neng Juhfah. Juhfah ka'dinto nyamana sèttong daerah sè bâdâ è antarana Mekkah bân Madinah. Juhfah ka'dinto sè dhimèn neng awwal padâpa'an Rasulullah sareng sahabat-sahabat Muhajirin dâ' ka Madinah è dâlem hijrah, panyakèt-panyakèt sè bâdâ è Madinah sareng Rasulullah èpinda dâ' Juhfah, asabâb para sahabat Muhajirin bânnya' sè songkan. Sariyah Kharrar ka'dinto èkomandoi sareng Sayyidina Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu ta'ala anhu, kalabân abhâkta 20 tentara perrang, namong jhughân è bâkto ka'dinto ta' sampè' terjadi pertempuran, bân Sariyah Kharrar ka'dinto terjadi è bulân Dzulqi'dah sè bertepatan sareng bulân Mei taon 623 Masehi. Sè nomer empa' èngghi ka'dinto Ghazwa Abwa otabâ Ghazwa Waddan. Hal ka'dinto terjadi è bulân Safar, taon kadhuwâ' dhâri hijrah, sè bertepatan sareng bulân Agustus taon 623 Masehi. Bân è bâkto ka'dinto Rasulullah bânnè coma ngutus utusan perrang, tatapè Rasulullah dhibi' jhughân ikut serta è dâlem paperrangan ka'dinto. Mangkana, Ghazwa Abwa ka'dinto mènangka awwalla paperrangan sè èlaksana'aghi sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah è dâlem perrang Abwa ka'dinto abhâkta 70 tentara perrang dhâri sahabat-sahabat Muhajirin radhiyallahu ta'ala anhum. Tatapè, è Ghazwa Abwa ka'dinto ta' sampè' terjadi pertempuran. Asabâb Rasulullah cècèr, terlambat dhâri rombongan dhâghâng dhâri golongan orèng-orèng kafir Mekka. Artèèpon, rombongan-rombongan dhâghângnga orèng kafir Mekka ampon capo' ngalèbâdhi dhaèra Abwa. Sè nomer lèma' èngghi ka'dinto Ghazwa Buwat, terjadi è bulân Rabiul Awal taon kadhuwâ' dhâri hijrah, sè bertepatan sareng bulân September taon 623 Masehi. Sè jhughân neng paperrangan ka'dinto Rasulullah ikut serta kalabân abhâkta 200 tentara perrang. Namong jhughân è Ghazwa Buwat ka'dinto ta' sampè' terjadi pertempuran, asabâb padâ bi' sè ghellâ' Rasulullah cècèr dhâri rombongan dhâghângnga orèng-orèng kafir Mekka capo' ngalèbâdhi dhaèra Buwat ka'dinto. Sè nomer ennem, Ghazwa Safawan. Ghazwa Safawan ka'dinto jhughân terjadi neng bulân Rabiul Awal taon kadhuwâ' dhâri hijrah, sè bertepatan sareng bulân September taon 623 Masehi. Maka artèèpon, è bulân Rabiul Awal taon kadhuwâ' dhâri hijrah ka'dinto terjadi du kalè paperrangan. È Ghazwa Safawan ka'dinto Rasulullah nabâng rombonganèpon Kurzun ibn Jabir Al-Fihri sè arampok neng dhaèra pasisir Madinah kalabân abhâkta 70 tentara perrang. Namong, sakalè lagi, Rasulullah cècèr ta' nyapo' dâ' rombonganèpon Kurzun ibn Jabir Al-Fihri. Sè nomer pètto', Ghazwa Dzul Usyairah. È Ghazwa Dzul Usyairah ka'dinto, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abhâkta 150 tentara perrang. Ghazwa Dzul Usyairah ka'dinto terjadi è bulân Jumadal Ula, taon kaduwâ' dhâri hijrah. Dhâri Jumadal Ula sampè' dâ' ka Jumadal Akhirah. Karna kalowarra mèyosa Rasulullah neng akhèr bulân Jumadal Ula bân ghubâr neng awwal-awwalla bulân Jumadal Akhirah, sè bertepadân sareng bulân November sampè' dâ' ka Desember taon 623 Masehi. Carètaèpon Ghazwa Dzul Usyairah, ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mèreng kabhâr bâdâ rombongan dhâghângnga orèng-orèng kafir Mekka berangkat dhâri Mekka menuju Syam, sè èkatowaè sareng Abu Sufyan ibnu Harbin kalabân abhâkta 1000 onta. Samentara akadhi ator, dhimèn è bâkto para sahabat Muhajirin bâdâ è Mekka, bânnya' dhunnyana, compo'na bân laèn samacemmèpon èrampas sareng orèng-orèng kafir Mekka. Maka Rasulullah sareng para sahabat kalowar dhâri kottha Madinah menuju Dzul Usyairah ka'dinto kalabân tojjhuwân mondhudhâ hak-hakèpon para sahabat sè dhimèn èkala' paksa sareng orèng-orèng kafir Mekka. Tatapè lagi-lagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sareng para sahabat terlambat dâpa' dâ' ka kampong Dzul Usyairah. Saèngghâ rombongan dhâghâng sè abhâkta 1000 onta sè èkatowaè Abu Sufyan capo' malintas ngalèbâdhi Dzul Usyairah. Saèngghâ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sareng para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum ta' tapangghi sareng rombongan dhâghâng ka'dinto. Namong ètorot, artèèpon sareng Rasulullah ta' terros ètabâng, tapè sareng Rasulullah èambâ'â mangkèn molèna dhâri Syam dâ' ka Mekka. Nah, neng molèna rombongan dhâghâng nèka mangkèn sè dhâddhi sabâb terjadina Perang Badar, Badar Kubra, Perang Badar sè rajâ. Bâdâ èkoca' Perang Badar jhughân, namong Badar Ula. Perang Badar kènè' sè èkoca' Badar Ula nèka èngghi ka'dinto Perang Safawan, Perang Safawan sè ghellâ' ka'dissa'. Dhâddhi asabâb Rasulullah sareng para sahabat ampon ta' nyapo' dâ' ka rombongan dhâghâng sè èkatowaè sareng Abu Sufyan ka'dinto, bân ètorot ta' ètabâng sareng Rasulullah karna aniyat èambâ'â molèna saos, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sareng para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum abâli ghubâr dâ' Madinah. Sè nomer bâllu', Sariyah Nakhlah. Utusan Perang Nakhlah sè èkomandoi sareng Sayyidina Abdullah ibnu Jahsyin Al-Asadi radhiyallahu ta'ala anhu. Sariyah Nakhlah ka'dinto terjadi è bulân Rejjeb taon kaduwâ' dhâri hijrah. Namong, è Sariyah Nakhlah ka'dinto jhughân ta' sampè' terjadi pertempuran sanaos è ka'dissa' sampè' bâdâ sè sèdhâ. Sè ka'dimma Sariyah Nakhlah ka'dinto bertepadân sareng bulân Januari taon 624 Masehi. Bân è saamponna dâpa' dâ' ka bulân Ramadan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apakonan duwâ' sahabat, èngghi ka'dinto Sayyidina Thalhah ibnu Ubaidillah sareng Sayyidina Sa'id ibnu Zaid radhiyallahu ta'ala anhuma. Kaduwâna ka'dinto èpakon mèyos dâ' dâjâna kottha Madinah kaangghuy ngoladhi atabâ nyelidiki rombongan dhâghâng sè èkatowaè sareng Abu Sufyan sè ghellâ' neng Dzul Usyairah ètabâng sareng Rasulullah, tapè ta' ècapo' bân aniyat èambâ'â molèna. Pakon selidiki Pakon oladhi ponapa ampon ghubâr, ponapa bhunten. Maka ternyata è saamponna èoladhi, è saamponna èselidiki, è dhâjâna kottha Madinah, èngghi ka'dinto neng sèttong daerah sè anyama Haura, sareng sahabat sè duwâ' ka'dinto, ternyata sahabat sè duwâ' ka'dinto pas ngoladhi dâ' ka rombongan dhâghâng sè èkatowaè sareng Abu Sufyan, ampon bâdâ è dâlem parjhâlânan pulang, ampon ombâr, ampon èoladhi sareng sahabat sè kaduwâ ka'dinto. Maka dhâri ka'dinto, sahabat sè kaduwâ panèka dhuli ghubâr dâ' Madinah menghadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aparèng onèng bahwa rombongan dhâghâng sè èkatowaè Abu Sufyan ampon ombâr kalabân abhâkta 1000 onta bân abhâkta lebbi dhâri 2000 keppèng obâng emmas, 50.000 keppèng dinar. Sadinarra ka'dinto padâ sareng 4 gram koma 80 mili emmas, 5 gram korang sakonè'. Berarti manabi èkalèyaghi, la angghep 5 gram, 5 gram kalè 50.000, artèèpon sè èbhâkta sareng rombongan dhâghâng sè èkatowaè Abu Sufyan ka'dinto bânnè coma sekedar jutaan, bânnè coma sekedar atosan juta, bahkan bânnè sekedar milyaran, tapè triliunan. È saamponna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mèreng carètana sahabat sè duwâ' ka'dinto, Rasulullah pas adhâbu dâ' para sahabat, "Hadzihi 'iru Quraisyin fiha amwaluhum, fakhruju ilaiha la'allallaha yunfilukumuha." Ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Eh, rèng-orèng, wa' Quraisy la molè dhâri Syam, ngèbâ dhunnya hasèl dhâghângan sè bânnya'. Ayu kalowar kabbhi, amba' ayu, pola-pola Allah arejhekkè'è bâ'na kabbhi." Ca'èpon ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka pas kalowar mèyos Rasulullah asareng sahabat sabânnya' 313 orèng, menurut dhâbu sè masyhur, kaangghuy ngamba' otabâ nyegghât rombongan dhâghângnga orèng-orèng kafir Mekka sè èkatowaè sareng Abu Sufyan. Menurut dhâbu sè masyhur, para sahabat sè mèyos asareng Rasulullah èngghi ka'dinto sabânnya' 313 orèng. 83 orèng, otabâ 82 orèng, otabâ 86 orèng dhâri golongan sahabat Muhajirin, sedangkan lebbina dhâri golongan sahabat-sahabat Ansor. Maka artèèpon, ahli Badar ka'dinto lebbi bânnya' dhâri golongan sahabat Ansor ètèmbhâng dhâri golongan sahabat-sahabat Muhajirin radhiyallahu ta'ala anhum. Bân parlo èkaonèngè, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asareng para sahabat sè coma nè' 313 bânnya'na, ka'dinto mèyos kalabân sakonè' perlengkapan. Artèèpon bânnè mèyos kalabân perlengkapan otabâ alat-alat perrang, senjata-senjata perrang sè memadai. Karena memang Rasulullah sareng para sahabat sè 313 ka'dinto mèyos bânnè karna aperranga, tapè karna mondhuta hak-hakèpon para sahabat sè dhimèn èrampas sareng orèng-orèng kafir Mekka. Dhâddhi pantes saos Rasulullah sareng para sahabat sè 313 ka'dinto ta' bânnya' abhâkta perlengkapan, ta' bânnya' abhâkta sango, ta' bânnya' abhâkta perlengkapan perrang, akadhi jhârân, peddhâng, tombhâk, pasèr, bân laèn samacemmèpon. Bahkan, sè abhâkta jhârân ka'dinto coma nè' kaduwâ orèng, èngghi ka'dinto Sayyidina Zubair ibn al-Awwam sareng Sayyidina Miqdad ibn al-Aswad al-Kindi. Onta sè èbhâkta coma nè' 70. Mangkana, ta' heran para sahabat è dhâlem pamèyosan ka'dinto tè-ghântè sè nompa' onta. Maklum, orèngnga 313, ontana nè' 70. Rasulullah pun sareng Sayyidina Ali bân Sayyidina Marthad ibnu Abi Marthad, katello ka'dinto tè-ghântè, duwâ' orèng nompa', sèttong orèng ajhâlân. Mangkèn èghântè polè, sanèka saterrossa. È dhâlem pamèyosan ka'dinto massra'aghi bendera komando Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sè abârna potè tor rajâ dâ' ka Sayyidina Mus'ab bin Umair Al-Qurashi, bân massra'aghi duwâ' bendera kalompo' sè abârna celleng, sèttong èpakon astanè dâ' Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah wa radhiya anhu dhâri kalompo' sahabat Muhajirin. Sè sèttongnga polè èpakon astanè dâ' Sayyidina Sa'd bin Mu'adz radhiyallahu ta'ala anhu dhâri kalompo' sahabat Ansor. È sabellum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sareng sahabat sè 313, è sabellum Rasulullah sareng sahabat sè 313 ka'dinto berangkat, Rasulullah abâkkel dâ' Sayyidina Abdullah ibnu Ummi Maktum kaangghuy ajâgâ katartèbhân-katartèbhân Madinah, akadhi adzan bân laèn samacemma. Saamponna ka'dinto, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asareng 313 sahabat berangkat entara nyegghât rombongan dhâghâng sè èkatowaè Abu Sufyan. Rasulullah mèyos lèbât jhâlân rajâ, lèbât jhâlân sè biyasa. Namong, akhèrra Rasulullah sareng sahabat sè 313 abiluk kanan dhâri jhâlân rajâ ka'dinto manuju sèttong tempat. Sè ka'dimma è sèttong tempat ka'dinto bâdâ sèttong somor è tengnga padang pasir. Sè somor ka'dinto ampon abit asat aèngnga, matè somberra. Namong somor sè matè ka'dinto è saamponna ècopaè sareng Rasulullah, maka pas somberra nyomber polè bân aèngnga bânnya' polè kalabân kabâdâ'ân aèng sè bernèng, tabâr, tor saè rassana. Somor ka'dinto sè èkennal kalabân Bi'rur Rauha, Somor Rauha. Bân menurut pan-saponapan katerrangan, lebbi dhâri 70 nabbhi pernah aihram dhâri Bi'rur Rauha. Bahkan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah adhâbu, "Paghi' Nabi Isa alaihissalam è saamponna èpatoron sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, mostè aihram bân lèbât neng Bi'rur Rauha ka'dinto." Pasèra-pasèra orèng, dhâbuna Rasulullah, sè nèngalè Nabi Isa è Bi'rur Rauha panèka, padâpa'aghi salam kaulâ dâ' ka Nabi Isa, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Bân Kanjeng Nabi neng Bi'rur Rauha panèka adhikanan sèttong sahabat sè asmana Sayyidina Lubabah ibnu Abdil Mundir radhiyallahu ta'ala an. Beliau, Sayyidina Lubabah, sareng Rasulullah èpakon abâli ghubâr dâ' kottha Madinah kaangghuy adampingi Sayyidina Abdullah ibnu Ummi Maktum è dhâlem ajâgâ katartèbhân Madinah. Dhâri Bi'rur Rauha, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng para sahabat nerrossaghi pamèyosanèpon lèbât jhâlân kènè'. È saamponna para' dâpa'a dâ' ka sèttong tempat sè anyama As-Safra, Rasulullah pas apakonan dâ' Sayyidina Basbas ibnu Amrin Al-Juhani bân Sayyidina Adi ibnu Abi Zaghba Al-Juhani èpakon sendhemmè bâdâ è ka'dimma amponan Abu Sufyan bân rombongan dhâghângnga. Maka berangkat sahabat sè kaduwâ ka'dinto kaangghuy nyendhemmè Abu Sufyan bâdâ è ka'dimma. Akhèrra sahabat sè kaduwâ ka'dinto berangkat ongghu ka adâ' bân nèngalè ongghu bâdâ è man-ka'dimmana Abu Sufyan sareng rombongan dhâghângnga ka'dinto. Bân sahabat sè kaduwâ ka'dinto pas abâli polè aparèng onèng dâ' ka Rasulullah. Nah, sedangkan è ka'dissa' Abu Sufyan sareng rombongan dhâghângnga, Abu Sufyan ampon la ta' nyaman pèkkèran. Abu Sufyan molaè curiga abâ'na èbhuntodhi sareng para sahabat. Abu Sufyan kabâtèr ètabâng sareng Rasulullah bân para sahabat. Mangkana Abu Sufyan è tengnga jhâlân apangghi sareng sèttong orèng Abu Sufyan atanya mengenai keamanan è dhaèra ka'dinto dâ' ka sèttong orèng ghi' bhuru. Atanya aman bhuntenna. Tapè orèng ka'dinto ajâwâb dâ' ka Abu Sufyan, "Kaulâ ta' onèng aman bhuntenna dhaèra ka'dinto, tatapè ghi' bhuru kaulâ nèngalè duwâ' orèng lakè' sè mencurigakan istirahat è sèttong tempat, lastarè ngènom, lastarè istirahat, marè istirahat, pas terros berangkat polè. Kaulâ dhibi' ta' onèng duwâ' rèng lakè' ka'dinto pasèra." Dhâddhi sareng Abu Sufyan terros èselidiki duwâ' orèng lakè' ka'dinto pasèra saongghuna. Ternyata èpangghi ongghu duwâ' orèng lakè' ka'dinto sareng Abu Sufyan, tatapè ta' ègor-teggor sareng Abu Sufyan, namong kèng èoladhi saos. È saamponna orèng lakè' sè kaduwâ' ka'dinto ampon berangkat, maka tempat sè ètempadi orèng lakè' sè kaduwâ' ghi' bhuru ka'dinto èparèksa sareng Abu Sufyan. Ternyata saamponna èparèksa neng kotorra ontana nèka bâdâ bighina korma. Èoladhi bighina korma sè bâdâ neng kotoran onta sareng Abu Sufyan. Ternyata bighina korma ghellâ' ka'dinto bighina korma Madinah. Karna è zaman lambâ', orèng-orèng Arab ka'dinto onèng dâ' bhidhâna korma, napa korma Mekka, napa korma Madinah, napa korma Messer. Ka'dinto bisa èkaonèngè dâri bighina. Dhâddhi Abu Sufyan pas sajân curiga bahwa abâ'na bâdâ sè mamata-matai, bâdâ sè abuntuti. Dâri ka'dinto Abu Sufyan terros berangkat menuju Mekka, tapè lèbât jhâlân sè ta' biyasa èjhâlânè sopajâ ta' èpangghi, sopajâ salamet dâri kejjaranèpon Rasulullah bân para sahabat. Namong, karna Abu Sufyan teptep kabâter, tako' ècapo' sareng Rasulullah bân para sahabat, maka akhèrra Abu Sufyan pas nyèwa sèttong orèng sè anyama Damdam ibn Amrin Al-Ghifari, sopajâ Damdam ka'dinto ceppet-ceppet berangkat dâ' Mekka kaangghuy aparèng onèng dâ' orèng-orèng kafir Mekka bahwa rombongan dhâghâng sè èkettowaè Abu Sufyan è dâlem kabâdâ'ân bahaya ètabâng Rasulullah bân para sahabat. Maka berangkat Damdam ka'dinto dâ' Mekka kalabân sanget ceppet sè sampè' dâpa' dâ' Mekka è dâlem bâkto sè ta' biyasa. Akadhi dâ' Mekka dâri tempat ka'dinto misalla dâpa' samènggu, ka'dinto pas bisa nyampè' è dâlem 5 arè otabâ 4 arè. Saamponna ka'dinto, saamponna Damdam ka'dinto dâpa' dâ' Mekka, langsung Damdam ka'dinto naddhek è attassa jhârân bân adhowat sambi nyebbhit kalambhina. Èpakowa bi' Damdam, "Eh, orèng-orèng Mekka, wa' dhâghângnga bâ'na kabbhi sè èghibâ Abu Sufyan èambâ' bi' Muhammad bi' reng-bhârengnga. Bahaya, bahaya! Ayo tolongè Abu Sufyan! Bahaya, bahaya! Ayo tolongè Abu Sufyan! Ayo tolongè Abu Sufyan! Ma'lè dhunnyana bâ'na lo' èkala' Muhammad," ca'èpon Damdam sambi naddhek neng jhârânna, sambi nyebbhit kalambhina, sambi ngoca' padâ bi' sè ghi' bhuru ka'dinto. Dhâddhi artèna ka'dinto dâri oca' bân tèngkana sè sampè' nyebbhit kalambhina, sampè' naddhek è attas jhârân, ka'dinto anandhâ'aghin bahwa Abu Sufyan betul-betul è dâlem kabâdâ'ân bahaya sè kodhu ètolongè. È saamponna penduduk Mekka ngèdhing dâ' dhowadhâ Damdam ghellâ', maka dhâkkala nèka jhughân penduduk Mekka, orèng-orèng kafir Mekka, sareng petinggi-petingghina akompol kabbhi sekitar 1.500 orèng, kecuali Abu Lahab sè tadâ'. Karna bâkto ka'dinto Abu Lahab sakè' sara, mangkana Abu Lahab ka'dinto matè è bâkto orèng-orèng kafir Mekka è dâlem parjhâlânan molè dâri Perang Badar ka'dinto. Maka pas terros orèng-orèng kafir Mekka sè 1.500 orèng ghellâ' padâ berangkat kabbhi kalabân sango sè bânnya' bân kalabân paraladhân-paraladhân perrang sè lengkap. È ka'dinto, coba bâjângaghi saos, orèng-orèng kafir Mekka berangkat sabânnya' 1.500 orèng kalabân niyat aperranga, kalabân kabâdâ'ân siap menghadapi Rasulullah bân para sahabadda, kalabân sango parjhâlânan sè bânnya', bân kalabân paraladhân-paraladhân perrang sè sanget lengkap, Sedangkan Rasulullah bân para sahabatta coma nè' 313 orèng saos, bân kalabân paraladan perrang sè sanget minim, karna memang Rasulullah tadâ' niyat aperrang. Kedua belah pihak sè sanget ta' seimbang ka'dinto mangkèn sè bhâdhi berhadap-hadapan è dâlem pertempuran neng Medan Badar. Abâli polè dâ' carèta, orèng-orèng kafir Mekka è saamponna padâ sapakat untuk berangkat kaangghuy merrangè Rasulullah. Abu Jahal ngoca' dâ' sabhârengngan, "Arèya dâ' remma, terrosa mangkat, yâ?" Ca'èpon Abu Jahal, "Ayo pèkkèr polè bhâi ghâllu. Kita rèya kodhu sadar bahwa kita rè andi' moso dâri golongan Bani Bakrin. Sedangkan kita satèya rèya kalowar dâri Mekka kalabân kakowadhân full, kalabân kakowadhân penno. Lagghi' Bani Bakrin pas sala paham bahwa kita rèya merranga Bani Bakrin. Nah, mon jârèya sè terjadi, pas kita aperrang ongghu bi' Bani Bakrin, yâ pihak kita sè ta' nyaman, pihak kita sè rogi. Sè nyaman pihak Muhammad lagghi'. Muhammad nyaman ollè dhunnyana, ollè dhunnya dhâghângan, sedangkan kita aperrang," ca'èpon Abu Jahal. "Ella, ella, ayo jhâ' mangkat, ghâghâllaghi bhâi," ca'èpon Abu Jahal. Nah, saamponna Abu Jahal andi' pamèkkèran sè akadhi ka'dinto, maka orèng-orèng kafir Mekka sè 1.500 orèng nèka molaè pecca, molaè beda pendapat, molaè ribut è ka'dinto, molaè tokar. Sabâgiyân satuju dâ' pendapatta Abu Jahal jhâ' mangkat, namong sabâgiyân polè ta' satuju. Artèna kodhu terrossaghi. Ayo terrossaghi aperrang bi' Muhammad. È bâkto akadhi ka'dinto, è dâlem kabâdâ'ân ribut, pendapat ta' padâ, pecca pamèkkèran, can sèttonga ella jhâ' mangkat. Can sèttonga ayo mangkat, ayo terros bhâi. Onèng-onèng dâteng sètan nyamar dhâddhi manossa, aroba Suraqah ibnu Malik ibnu Ju'syum, ngoca' dâ' Abu Jahal bân orèng-orèng kafir Mekka. Sè kabhendherrân, Suraqah ka'dinto pamimpin dâri Bani Bakrin. Èpakowa ca'èpon sètan sè aroba Suraqah ka'dinto, "Ella terros bhâi, jhâ' paghâghâl sè merranga Muhammad. Masala mosona bâ'na kabbhi Bani Bakrin, sèngko' sè dhâddhi jaminan. Sèngko' sè ajamina mosona bâ'na Bani Bakrin jiyâ ta' kèra sala paham bân ta' kèra lo'-ngalo' dâ' bâ'na kabbhi. Ayo terros bhâi. Terros berangkat, jhâ' paghâghâl sè merranga Muhammad," ca'èpon sètan sè maaroba Suraqah. Maka akhèrra, karna bâdâ jaminan dâri Suraqah ibnu Malik ghellâ' sè saongghuna ka'dinto sètan kèng maaroba Suraqah, bânnè Suraqah asli, akhèrra Abu Jahal bân orèng-orèng kafir Mekka teptep terros berangkat. È tengnga parjhâlânan, dâteng dâ' Abu Jahal bân orèng-orèng kafir Mekka sè 1.500 orèng ka'dinto, sèttong rèng lakè', ro-sorona Abu Sufyan, èpakon aparèng onèng dâ' Abu Jahal bân reng-bhârengnga bahwa Abu Sufyan la salamet dâri kejjaranèpon Rasulullah. Lah, karna bâdâ kabhâr akadhi ka'dinto, maka Abu Jahal bân sabhârengngan pecca polè, beda pendapat polè, ribut polè. Can sabâgiyân, "Iyâ, mon Abu Sufyan la salamet, ayo abâli bhâi molè dâ' Mekka. Ghâbây apa terros? Jhâ' rèng tojjhuna kita berangkat dâri Mekka kèng atolong Abu Sufyan. Mangkana ya Abu Sufyan la salamet, la lo' ècapo' bi' Muhammad. Dhâddhi adâ' parlona kita mon pagghun terros." Can sabâgiyân sè laèn, "Enjâ', ayo terros bhâi. Karè kadhung kalowar, masa' abâli adâ' hasèl pa-apa?" Pecca polè, beda pendapat polè, tokar polè. Sè sampè' è bâkto ka'dinto, bâdâ sè abâli dâ' Mekka sabânnya' sakitar 300 orèng dâri golongan Bani Zuhrah. Saèngghâ dâri sè 1.500 orèng ghellâ' akarè korang lebbi 1.200 orèng. È bâkto ka'dinto jhughân pas naddhek Abu Jahal kalabân kasombongnga, kalabân kaangassa. Abu Jahal ngoca', "Wallahi la narji'u hatta narida Badran, fanuqimu biha thalathan, fananharul jazur, wa nut'imut ta'am, wa nasqil khamr, wa ta'zif lanal qiyal, tasma' binal Arab wa bimasirina wa jam'ina, fala yazaluna yahabunana abadan." Ca'èpon Abu Jahal, "Demi Allah, ayo kita jhâ' sampè' molè dâ' Mekkah. Sampè' kita dâpa' dâ' ka Badar. Adâ' bâliyân dâ' ka Mekkah, sampè' dâpa' ongghu dâ' ka Badar. È dissa laghi' neng Badar kita apèsta tello arè. È dissa laghi' è Badar kita nyembelli onta. Kita makan-makan, bân kita bu'-mabu'ân, bân è dissa laghi' è Badar kita ghi'-jogedhân bi' rèng binè'. Saèngghâ kalabân bâdâna pèsta rèya, kita didengar bi' orèng-orèng Arab sè laèn bahwa kita bânnè orèng-orèng pangecut, bânnè orèng-orèng tako'an. Saèngghâ orèng-orèng Arab sè laèn teptep segghân dâ' kita salanjhângnga, saèngghâ kita dhâddhi pangowasa salanjhângnga neng Arab." Maka pas berangkat Abu Jahal bân sabhârengngan sabânnya' korang lebbi 1.200 orèng manuju Badar. Berangkat kalabân kasombongan bân kaangasan, akadhi sè èdhâbuwâghin Allah Subhanahu wa Ta'ala è dhâlem Al-Qur'an, ayat 47 sorat Al-Anfal, "Bataran wa ri'a'an nas wa yasudduna an sabilillah." Bân è bâkto ka'dinto ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng para sahabat bâdâ neng sèttong tempat neng tengnga ra-ara para' dâ' Kampong Badar. È ka'dissa Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abâdâ'âghi rapat, rapat militer. Rasulullah bânnya' pamèkkèran è bâkto ka'dinto. Artèèpon, manabi terros, ca'èpon Rasulullah, maka sè jellas kodhu aperrang. Sementara kita è dhâlem kabâdâ'ân tadâ' parsiyapan. Tapè mon ghubâr abâli dâ' Madinah, maka tako' Abu Jahal ngampa' otabâ nyerbu dâ' dhâlem kottha Madinah. Mangkana Rasulullah è bâkto ka'dinto pas abâdâ'âghi rapat bân nyo'on pendapat dâ' wa-katowana para sahabat, baik wa-katowa dâri sahabat Muhajirin maupun wa-katowa dâri para sahabat Ansor. Rasulullah adhâbu, "Torè pakalowar pendapatta panjhennengngan kabbhi, napa sè kodhu èlakonè bâ'-abâ'ân samangkèn ka'dinto? Terrosa ponapa ghubâr dâ' Madinah? Manabi terros, berarti mau tidak mau kita harus aperrang. Sementara kita adâ' parsiyapan. Tetapi mon kita ghubâr dâ' Madinah, kabâtèr manabi mereka, orèng-orèng kafir Mekka, teptep nabâng bân nyerbu dâ' dhâlem kottha Madinah." Maka pas aparèng pendapat Sayyidina Abu Bakrin Siddiq radhiyallahu ta'ala an bân aparèng semangat untuk terus menghadapi orèng-orèng kafir Mekka. Sapanèka jhughân Sayyidina Umar ibnul Khattab radhiyallahu ta'ala an aparèng pendapat bân aparèng semangat untuk terros bân jhâ' ghubâr dâ' Madinah. Bân è saamponna ka'dinto jhughân jâgâ Sayyidina Miqdad ibnu Amrin, bân beliau pas adhâbu, "Ya Rasulullah, imdi lima arakallah, fa nahnu ma'ak." "Ya Rasulullah, ngèrèng terros saos menghadapi mereka orèng-orèng kafir Mekka. Fa nahnu ma'ak. Abdhina sadhâjâ, ya Rasulullah, sabhârengngan ka'dinto teptep noro' abhunte'a ajunan. Abdhina sabhârengngan teptep asarengnga ajunan. Wallahi la naqulu laka kama qalat Banu Israila li Musa, 'Idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun.'" Demi Allah, ca'èpon Sayyidina Miqdad, abdhina sadhâjâ ta' matora dâ' ajunan padâ bi' Bani Isra'il sè mator dâ' ka Nabbhi Musa, sè ka'dimma Bani Isra'il è bâkto èajhâk aperrang sareng Nabbhi Musa, Bani Isra'il pas ngoca' dâ' Nabbhi Musa, "Ampon, Nabbhi Musa, panjhennengngan la kat-mangkat ka'kassa sareng Pangèranna. La aperrang wâ'-duwâ'ân saos panjhennengngan sareng Pangèranna. Kaulâ neng-enneng è roma bhâi." ولكن اذهب أنت وربك فقاتلا إنا معكما مقاتلون." Ca'èpon Sayyidina Miqdad dâ' Rasulullah, "Tatapè abdhina mator dâ' ajunan, ya Rasulullah, ngèrèng ajunan berangkat aperrang, berangkat aperrang sareng Pangèranna ajunan, abdhina sadhâjâ sabhârengngan ka'dinto jhughân ngèrèng aperrang sareng ajunan." Ka'dinto dhâbuna Sayyidina Miqdad, pamatorra Sayyidina Miqdad dâ' ka ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam è bâkto èpènta pendapaddhâ sareng ajunan Rasulullah. Wa-ketua dâri sahabat Muhajirin ampon aparèng pendapat bân adukung dâ' ka Rasulullah. Tatapè, karna dâri wa-ketua sahabat Ansor ghi' ta' aparèng pendapat, maka Rasulullah ghi' adhâbu polè, "أشيروا علي أيها الناس." Ngèrèng, rèng, panjhennengngan sadhâjâ aparèngnga pendapat. Padahal ghi' bhuru Sayyidina Abu Bakrin Siddiq sareng Sayyidina Umar ibn al-Khattab, sapanèka jhughân Sayyidina Miqdad, ampon aparèng pendapat bân dukungan. Maka è bâkto panèka, jâgâ ketua sahabat Ansor, èngghi ka'dinto Sayyidina Sa'd bin Mu'adz radhiyallahu ta'ala an, bân mator dâ' ka Rasulullah. Èpakowa sareng Sayyidina Sa'd bin Mu'adz, "Ya Rasulullah, abdhina sadhâjâ iman dâ' ajunan, bân abdhina sadhâjâ orèng-orèng Madinah ka'dinto nyaksè'è bahwa sadhâjâ parkara sè èbhâkta ajunan, sè èpadâpa' sareng ajunan, sadhâjâna ka'dinto parkara-parkara sè hak, parkara-parkara sè lerres. Bân abdhina sadhâjâ ampon abai'at bân ajhânjhi dâ' ka ajunan kaangghuy teptep tunduk, atoro', bân adukung dâ' ajunan. Demi Allah, jhâ' sakènga neng adâ' ka'dinto bâdâ tasè' sè dâlem, pas ajunan nyellem neng tasè' ka'dinto, maka abdhina sadhâjâ nyellema sakalè noro' abhuntè' ajunan. Sèttong orèng pon ta' kèra bâdâ cècèr dâri ajunan dâri bhâdhân kaulâ, orèng-orèng Madinah ka'dinto, ya Rasulullah. Abdhina sadhâjâ ta' tako' ngadhebbhi moso. Abdhina sadhâjâ ta' tako' acabbhur dâ' ka medan pertempuran, dâ' ka medan perrang. Abdhina sadhâjâ, ya Rasulullah, akan teptep gigih è dâlem pertempuran. Sè èarep abdhina sadhâjâ mandhâr saos abdhina sadhâjâ ka'dinto bisa mabhunga ajunan, ya Rasulullah." Maka, ponapa ca'èpon Sayyidina Sa'd bin Mu'adz, "Maka èghibâ ka kamma'a saos abdhina sadhâjâ, ya Rasulullah, teptep noro' abhuntè' ajunan, teptep tundu'a dâ' ajunan, teptep satèya dâ' ka ajunan abdhina sadhâjâ sabhârengngan ka'dinto, ya Rasulullah." Maka saamponna wa-ketua dâri sahabat Muhajirin ampon padâ mator adukung untuk terros, saka'dinto jhughân wa-ketua dâri sahabat Ansor jhughân ampon aparèng pendapat bân adukung kaangghuy terros menghadapi orèng-orèng kafir Mekkah kalabân sadhâjâna padâ semangat, فسر رسول الله, maka è bâkto ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto pas bhunga. Saamponna ka'dinto berangkat Rasulullah sareng para sahabat sè 313 mendekat dâ' Kampong Badar. È ka'dissa' Rasulullah bân sahabat sè 313 alèngghi istirahat. È bâkto sadhâjâna istirahat, maka Rasulullah asareng Sayyidina Abu Bakrin Siddiq radhiyallahu ta'ala anh ngalènglèngè tempat sekitar mengawasi kabâdâ'ân demi keamanan. È saamponna Rasulullah abâli dâ' ka para sahabat, Rasulullah pas apakonan dâ' Sayyidina Ali bin Abi Thalib bân Sayyidina Az-Zubair ibnul Awwam bân Sayyidina Sa'd bin Abi Waqqas èpakon maso' dâ' Kampong Badar sopajâ mencari tahu kabhâr-kabhârrâ moso, kabhâr-kabhârrâ orèng kafir Mekkah. Saamponna Sayyidina Ali bân sabhârengngan ghi' bhuru dâpa' dâ' ka'dissa', ternyata Sayyidina Ali mangghi duwâ' orèng sè teppa'na mondhuttaghi aèng untuk pasukan-pasukan kafir Mekkah. Maka pas ètegghu' orèng sè kaduwâ ka'dinto sareng Sayyidina Ali, èbhâkta dâ' ka Rasulullah. Èparèksanè orèng sè kaduwâ ka'dinto sareng Rasulullah, "Sapa bâ'eng rèya?" Akhèrra ngako orèng sè kaduwâ ka'dinto ajâwâb, "Kaulâ tokang ngala'aghina aèng onto' pasukan-pasukan kafir Mekka." Sareng Rasulullah èparèksanè polè, "Bârâmpa bânnya'na pasukan kafir Mekka sè dâteng? Bârâmpa bânnya'na orèng kafir Mekka sè dâteng?" Orèng sè kaduwâ ka'dinto ajâwâb, "Bânnya', tapè kaulâ ta' onèng saponapa persissa." Rasulullah pas marèksanè, "Bârâmpa mon nyembelli onta è dâlem rè-saarèna sè onto' èkakan?" Orèng sè kaduwâ ka'dinto ajâwâb, "Sakitar sanga' onta sampè' 10 onta." Maka Rasulullah pas adhâbu dâ' ka para sahabat, "Berarti mon bân arè nyembelli sanga' sampè' 10 onta sè onto' èkakan, berarti pasukan perrang dâri orèng-orèng kafir Mekka sakitar 900 sampè' 1000, lebbiyâ ta' bânnya', korangnga ta' bânnya'." Rasulullah pas marèksanè polè dâ' orèng sè kaduwâ ka'dinto, sapa'an sè noro' dâri patinggi-patinggi Mekka. Orèng sè kaduwâ ka'dinto ajâwâb, "Utbah ibnu Rabi'ah, Syaibah ibnu Rabi'ah, Abul Bukhtari ibnu Hisham, Hakim bin Hizam, Naufal bin Khuwailid, Harith ibnu Amir, Tu'aimah ibnu Adi, An-Nadr ibn Al-Harith, Zam'ah ibnu Al-Aswad, Abu Jahal ibnu Hisham, Umayyah ibnu Khalaf." Saamponna sareng orèng sè kaduwâ ka'dinto èbitong sadhâjâ patinggi-patinggi Mekka sè noro' sè dâteng, Rasulullah pas adhâbu dâ' ka para sahabat, "Hadhihi Makkah qad alqat ilaikum afladha kabidha." Arèya Mekka dâteng dâ' bâ'eng kabbhi kalabân orèng-orèng pentingnga. Patinggi-patinggi Mekka dâteng kabbhi, ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi dâ' ka para sahabat. Maka saamponna ka'dinto, Kanjeng Nabi ngallè aghesser maso' dâ' ka Badar. È kampong Badar ka'dinto bânnya' somor. Mangkana kampong nèka èkoca' Badar polana è ka'dissa' bâdâ somor sè mon malem tangghâl 15, malem purnama, jâng-bâjângnga bulân purnama paddhâng tèra' è dâlem aèngnga somor ka'dinto. Wa qila, bâdâ sè adhâbuwâghi, èkoca' Badar polana ènisbâttaghi dâ' sala sèttong toko atabâ sala sèttong orèng seppo è kampong ka'dinto sè nyamana Badar, Badr ibnul Harith, wa qila Badr ibnu Makhlad. Lah, è saamponna Rasulullah dâpa' dâ' kampong Badar ka'dinto, kan akadhi ator, è kampong Badar ka'dinto bânnya' somor. La Kanjeng Nabi saamponna dâpa' dâ' kampong Badar ka'dinto, Kanjeng Nabi sareng para sahabat ambu alèngghi neng somor sè palèng pèngghir, pèngghir dâjâ. Maka pas è bâkto ka'dinto, bâdâ sèttong sahabat sè asmaèpon Sayyidina Hubab ibnul Mundhir mator dâ' ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, ajunan ambu bân alèngghi è ka'dinto. Ka'dinto ponapa pakonan dâri Allah, ponapa kasokanna ajunan dhibi'?" Rasulullah ajâwâb, "Enjâ', bânnè pakonan dâri Allah." Sayyidina Hubab pas mator polè, "Manabi ajunan ridho, ya Rasulullah, ngèrèng kita ka'dinto jhâ' neng-enneng è somor ka'dinto. Tapè ngèrèng kita neng-enneng è somor sè palèng ujung saos, neng somor sè palèng lao', saèngghâ kita lagghu' bisa langsung dhep-adhebbhân sareng orèng-orèng kafir. La sadhâjâ somor sè bâdâ è budi kita ka'dinto ngèrèng parosak, topoy sadhâjâ." Ca'èpon Sayyidina Hubab, "Mangkèn è ujung ka'dissa' kita abângon, aghâbây samacem kolla èssè'è aèng pabânnya'." Aponapa? Karna lagghu' ka'dinto, bilâ orèng-orèng kafir ampon dâpa' dâ' ka'dinto, ka'dinto mostè nyarè aèng. Nah, è sa'at orèng-orèng kafir dâteng dâ' kolla nèka, maka ka'dinto kasempadhân dâ' kita onto' matè'è orèng-orèng kafir ka'dinto. Dhâbuna Sayyidina Hubab. Rasulullah pas adhâbu dâ' Sayyidina Hubab, "Laqad asyarta bir ra'yi." Iyâ, pendapatta bâ'eng rèya betul-betul pendapat sè teppa'." Mangkana Rasulullah pas terros agheser maju sajân ka adâ', ponapa sè èdhâbuwâghi Sayyidina Hubab ghellâ' ètoro' sareng Rasulullah. È saamponna Rasulullah bâdâ è tempat ka'dinto, tempat sè ètonju'aghi sareng Sayyidina Hubab ghellâ', èngghi ka'dinto teppa' neng malem Jum'at, malem tangghâl 17 Ramadan, Sayyidina Sa'd bin Mu'adz pas mator dâ' Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, manabi ajunan kasokan bân ridho, ajunan èbâdhiyâghina arisy sareng abdhina." Arisy ka'dinto tempat semacam kemah atabâ kardhu sè dâri bhungkana korma. Sayyidina Sa'd bin Mu'adz radhiyallahu ta'ala an mator dâ' ka Rasulullah, "Lagghu ajunan alèngghi saos è dâlem arisy ka'dinto, sareng abdhina èsèyappaghina sareng ontana. Lagghuna panjhennengngan alèngghi saos neng arisy ka'dinto, orèng-orèng kafir abdhina sabhârengngan sè ngadhebbhâ. Abdhina sè aperranga, ajunan jhâ' ro'-noro' aperrang, ya Rasulullah. Manabi lagghuna abdhina sabhârengngan sè mennang, ka'dinto memang sè èarep. Tatapè manabi abdhina sè kala, abdhina sabhârengngan matè, panjhennengngan langsung saos nompa' onta ka'dinto, dhuli ghubâr dâ' Madinah. È ka'dissa' è Madinah ghi' bânnya' orèng sè bhuto dâ' ajunan, ghi' bânnya' orèng sè lebur dâ' ajunan, ghi' bânnya' orèng sè satèya atoro' bân adhukung ajunan." Rasulullah pas kasokan bân ridho, saèngghâ è bâkto ka'dinto Sayyidina Sa'd bin Mu'adz sareng sahabat-sahabat sè laèn abângon atabâ abâdhi arisy ka'dinto kaangghuy ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè samangkèn arisy èpon Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ampon èbângon sareng pamarènta Saudi èpadhâddhi sèttong masjid sè cokop rajâ. Nah, è saamponna lastarè sè abâdhi arisy, Rasulullah pas maso' dâ' dâlem arisy. Bân è lowar, sadhâjâ para sahabat è malem ka'dinto sadhâjâna padâ istirahat kabbhi. È sa'at ka'dinto, è sa'at malem ka'dinto, Allah Subhanahu wa Ta'ala matoron ojhân. Ojhân sè èpatoron dâ' tempat istirahatta orèng-orèng kafir Mekka, sareng Allah èpasanget dherres. Ojhân sè ra'-bherreng, ojhân sè ribut. Sedangkan ojhân sè èpatoron dâ' ka Rasulullah sareng para sahabat sè 313 ka'dinto ojhân sè saè, ojhân sè coma sè'-rèsè'. Padahal antarana tempat istirahatta Rasulullah sareng para sahabat bân tempat istirahatta orèng-orèng kafir Mekka ka'dinto coma alla' sèttong ghunong saos. Mangkana, karna sè neng tempat istirahatta Rasulullah sareng para sahabat sè 313, ojhânna ka'dinto ojhân saè sè coma sè'-rèsè', para sahabat sampè' tanyeddhâ asarèn. Saèngghâ artèna para sahabat pas bârâs lesso marghâna sè asarèn ka'dinto. Mangkana neng Al-Qur'an èsebbhuttaghi, "Idh yughashshiikumun nu'asa amanatan minhu wa yunazzilu 'alaikum minas sama'i ma'an liyutahhirakum bih wa yudhhiba 'ankum rijzasy syaitan wa liyarbita 'ala qulubikum wa yutsabbita bihil aqdam." È malem ka'dinto, nyeddhâ sadhâjâ para sahabat, asarèn sadhâjâ para sahabat. Sedangkan Rasulullah è dâlem arisy è malem ka'dinto ta' bu-ambu adu'a dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, amunajat dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. È saamponna kalaggu'eng, perrang bhâdhi èmolana. Pasukan orèng-orèng Islam ampon la dhep-adhebbhân sareng pasukan orèng-orèng kafir. È sabellum perrang èmolaè, Abu Jahal nyoro dâ' Umair ibnu Wahbin sopajâ ajhelling bân mètong bârâmpa ra-kèra bânnya'an pasukan Islam. Pas terros maju Umair nompa' jhârân, alèng-lèngè para sahabat sè 313 ka'dinto. Umair ibnu Wahbin pas abâli polè entar dâ' ka Abu Jahal. Pas Umair abâlâ, ngoca' dâ' ka Abu Jahal, "Pasukan Islam bânnya'an 300 orèng. Lebbiyâ ta' bânnya', korangnga jhughân ta' bânnya'." Ca'èpon Umair, Tapè nantè' ghâllu," ca'èpon Umair, "bi' sèngko' ghi' èjhellinga è saketarra, tako' bâdâ pasukan-pasukan sè èpangèrèm." Samponna ka'dinto, Umair pas abâli polè dâ' Abu Jahal bân abâlâ, "Enjâ', adâ' polè. Pasukan Islam lakar kèng la rowa tho'. Saketar 300 orèng, adâ' polè." Umair ibnu Wahbin saamponna lastarè ngoca' dâ' Abu Jahal kadhi ka'dinto, pas abâli ngoca' dâ' ka pasukan-pasukan kafir sè bânnya'an 1200, "Eh, orèng-orèng pasukan, kèdingngaghi kabbhi. Pasukan Islam coma nè' 300 orèng, tapè tè-ngatè, demi Allah, sèngko' satèya rèya kabâtèr. Demi Allah, sèngko' satèya rèya saakan-akan ngatèla' jelas bahwa bâlâ' nongko' è attassa patè. Sèngko' satèya rèya saakan-akan ngatèla' kalabân sanget jelas bahwa patè nongko' è attassa cèthagghâ bâ'eng kabbhi. Demi Allah, pasukan Islam lakar la sakonè', tapè mereka ta' kèra matè mon ta' matè'è bâ'eng kabbhi." Mangkana, è saamponna Umair ngoca' akadhi ka'dinto, pasukan-pasukan kafir pecca polè, pecca ketiga kalina. Sèttong, sè partama è bâkto mangkadhâ neng Mekka. Sè nomer duwâ' è tengnga jhâlân, sè sampè' bâdâ molè ongghu dâ' Mekka sekitar 300 orèng dâri golongan Bani Zuhra. Sè nomer tello' mangkèn ka'dinto. Padahal nèka la ampon dhep-adhebbhân. Padahal pasukan Islam coma nè' 313 orèng, sedangkan dâri pasukan kafir nèka 1200 orèng. Nèka ghi' tako' pasukan kafir sè sampè' can sabâgiyân ella ayo paburung bhâi perrang rèya. Mon terros aperrang matè ongghu bâ'-abâ'ân. Ayo molè bhâi dâ' Mekka. Can sabâgiyân ella terros aperrang. Kita todus rajâ mon mondur. Pasukan kafir è bâkto ka'dinto ribut, atokar, beda pendapat, pecca barisan perrang. Pecca barisan kafir è bâkto ka'dinto. Tapè akhèrra Abu Jahal atowat, alarang molè, alarang mondur, saèngghâ akhèrra padâ sapakat teptep maju aperrang, sanajjhân kakobâtèran bân katako'an manyalimuti batinna, aganggu atèna, saèngghâ artèna sanaos pasukan kafir jhâu lebbi bânnya', tapè mereka ampon rosak mentalla, ampon rapuh batinna. È saamponna pasukan Islam bân pasukan kafir ampon la dhep-adhebbhân, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalowar dâri Arisy bân nèngalè dâ' pasukan kafir sè bânnya'èpon 1200. Kanjeng Nabi pas adu'a, "Allahumma hadhihi Quraisy qad aqbalat bi khuyala'iha wa fakhriha, tuhadduka wa tukadzibu rasulak. Allahumma fanasraka alladzi wa'adtani." Ya Allah, ka'dinto orèng-orèng Quraisy ampon ngadhep, ampon bâdâ è adâ' kalabân kasombongnga, kalabân katakabburra, merrengngè ajunan bân aghendhâkaghi dâ' ka utussa ajunan. Ya Allah, abdhina nyo'on kamennangan sè bi' ajunan èjhânjhiyaghi, sè sareng ajunan èjhânjhiyaghi dâ' ka abdhina. Ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi è dhâlem du'aèpon. Ghustè Kanjeng Nabi pas ngator sap perrang. È bâkto ka'dinto sadhâjâ para sahabat sè abhâris èpaloros sareng Rasulullah. È bâkto ka'dinto Rasulullah nèngalè Sayyidina Sawad ngajhul lebbi ngadâ' dâri sap. Sè tabung Sayyidina Sawad ka'dinto paddhâng. Maka sareng Rasulullah tabung Sayyidina Sawad ka'dinto èjumbut sareng dhungkeddhâ sampè' adhâbu Rasulullah, sambi adhâbu Rasulullah, "Istawi ya Sawad, paloros Sawad." Sambi èadhâbu kadhi ka'dinto, sambi èjumbut tabung Sayyidina Sawad sareng dhungkeddhâ sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Sawad pas adhâbu, "Adhu, sakè' Kanjeng Nabi mè' èjumbut. Kaulâ sakè' sè èjumbut. Kaulâ malessa." Sahabat sè laèn padâ takerjhât kabbhi. Lè-tolèyan. Para sahabat patang tolè kabbhi. tako', takerjhât, ghetton dâ' ka Sayyidina Sawad. Jhâ' rèng Ghustè Kanjeng Nabi èbâlessa. Bân polè ka'dinto ampon la dhep-adhebbhân bi' moso, mè' pas ghi' mâlessa Kanjeng Nabi. Akhèrra rasobbhâ Rasulullah pas èbukka' sareng Rasulullah dhibi', pas Rasulullah adhâbu, "Ayo Sawad, la bâles." Rasobbhâ Ghustè Kanjeng Nabi èbukka', pas adhâbu dâ' ka Sayyidina Sawad, "Ayo Sawad, la bâles satèya." Pas terros Sayyidina Sawad ka'dinto nèngalè Kanjeng Nabi, terros arèmpek bân Rasulullah ka'dinto èampel, pas padhâ'ârâ Rasulullah ghâlânon tabu'èpon sè molja ka'dinto sareng Sayyidina Sawad, èciom, ècopcop sareng Sayyidina Sawad, sambi molar, sambi adhâbu Sayyidina Sawad, "Bhunten, Rasulullah, bhunten. Bhunten, Rasulullah. Abdhina ta' mâlessa ajunan. Namong ajunan ampon la ngoladhin perrang è molana Kanjeng Nabi. Patè ka'dinto Kanjeng Nabi. Dhâddhi abdhina kèng terro manyeddhinga kolè' abdhina dâ' kolè'na ajunan sè molja, kèng èghâbâyâ dhin-budhina odi' abdhina, ya Rasulullah," ca'èpon Sayyidina Sawad. È saamponna Rasulullah lastarè maloro sap è dhâlem bhârisan perrang ka'dinto, sadhâjâ sahabat sè abhâris neng perrang, sè asap neng perrang ampon la loros, Rasulullah pas abâli dâ' Arasy, maso' dâ' dhâlem Arasy, asareng Sayyidina Abu Bakrin Siddiq radhiyallahu ta'ala an, bân èjâgâ è labâng Arasy ka'dinto sareng Sayyidina Sa'd bin Mu'adz radhiyallahu ta'ala an. È lowar perrang èmolaè kalabân satu lawan satu sabellum pertempuran mangkèn sè sacara umum. È bâkto ka'dinto kalowar maju dhâri bhârisan perrang tello' orèng dhâri golongan rèng kafir, sèttong Syaibah ibnu Rabi'ah, duwâ' Utbah ibnu Rabi'ah, tello' Walid ibnu Utbah. Bân kalowar maju tello' orèng jhughân dhâri para sahabat, dhâri golongan sahabat Ansor, sèttong Sayyidina Auf ibnul Harits, duwâ' Sayyidina Muawwidh ibnul Harits, tello' Sayyidina Abdullah ibnu Rawahah. Pas ngoca' orèng tello' dhâri golongan kafir ghi' bhuru, "Sapa bâ'na?" Èjâwâb, "Sèngko' dhâri golongan Ansor." Maka pas ngoca' polè orèng kafir sè tello' nèka, "Sèngko' ta' parlo dâ' bâ'na. Sèngko' ta' acaroghâ bi' bâ'na. Sèngko' acaroghâ bi' tang la-bhâlâ sè dhâri Mekkah, dhâri golongan Muhajirin." Asabâb ka'dinto, Rasulullah pas makon Sayyidina Ubaidah ibnul Harits bân Sayyidina Hamzah ibnu Abdul Muttalib bân Sayyidina Ali ibni Abi Thalib èpakon maju sareng Rasulullah untuk ngadhebbhi Syaibah, Utbah, bân Walid. Sayyidina Hamzah radhiyallahu ta'ala an ngadhebbhi Syaibah. Ta' èantos sareng Sayyidina Hamzah, Syaibah langsung èghibâs sareng peddhângnga. Langsung Syaibah matè saketika ka'dinto. Sayyidina Ali ngadhebbhi Walid, jhughân ta' èotang sareng Sayyidina Ali. Walid langsung èghibâs sareng peddhângnga, langsung Walid matè saketika ka'dinto jhughân. Adapun Sayyidina Ubaidah nèka ghi' sempat salang peddhâng, salang peddhâng, ghi' sempat acarok sareng Utbah, sampè' akhèrra sokona padâna Sayyidina Ubaidah ka'dinto èteppa'è sampè' para' toghellâ. Akhèrra èentarè sareng Sayyidina Hamzah bân Sayyidina Ali, Utbah èpatè'è kaduwâ. Sayyidina Utbah èghibâ èosong dâ' barisan para sahabat. È bâkto ka'dinto tello' dhâri orèng-orèng penting Mekkah, dhâri wa-katowa otabâ petinggi-petinggi orèng kafir Mekkah ampon padâ matè kabbhi. Èngghi ka'dinto Utbah bin Rabi'ah, sareng Syaibah ibnu Rabi'ah, bân Walid ibnu Utbah. Mental orèng-orèng kafir sajân down, sajân rosak konsentrasina orèng-orèng kafir, saèngghâ orèng-orèng kafir sajân kabâter bân sajân tako' sè aperranga. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam messen dâ' sadhâjâ pasukan perrang dâri para sahabat ka'dinto. Pessennèpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Sènga' jhâ' sampè' bucol peddhângnga dâri salothongnga, kacuali moso bilâ ampon nyerbu. Sènga' jhâ' sampè' ocol pasèr bân tombhâghâ, kacuali moso bilâ ampon semma'." Perrang sè sacara umum ampon èmolaè. Perrang Badar ampon berkecamuk. Sayyidina Hamzah mènangka panglima otabâ komando perrang neng perrang Badar ka'dinto. Sedangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neng dâlem arisy adu'a ta' bu-ambu sambi ajhungjhung tèngghi asta duwâ'eng sè molja sampè' ghâgghâr ridho'eng ajunan Rasulullah. Ponapa du'ana Kanjeng Nabi bâkto ka'dinto? Du'ana Ghustè Kanjeng Nabi bâkto ka'dinto, "Allahumma in tahlik hadhil isabatal yaum la tu'bad." Ya Allah, manabi golongan Islam samangkèn ka'dinto èpakala sareng ajunan, maka ajunan ta' èsembhâ polè, ya Allah. Èli-bâli sareng Rasulullah. Sampè' sareng Sayyidina Abu Bakar, "Cokop, Kanjeng Nabi, cokop, Kanjeng Nabi, cokop, Kanjeng Nabi." Dârina èli-bâlina bi' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. È lowar arisy, pertempuran sengit terjadi. Akhèrra Rasulullah è dâlem arisy sè adu'a sampè' akadhi orèng terdhep ka'dissa'. Sampè' akadhi orèng terdhep. Namong, ngo-bungona Rasulullah, pas adhâbu Rasulullah, "Absyir ya Aba Bakr, hadza Jibril ala thanayahun naq'u." Pabhunga Abu Bakar, ka'dissa' Malaèkat Jibril rabu ajhârânan sareng 1000 malaèkat. Maka Rasulullah pas kalowar dâri arisy ka'dinto, pas mondhut abu ètambu'aghi dâ' orèng-orèng kafir, sambi adhâbu Rasulullah, "Syahatil wujuh, syahatil wujuh, syahatil wujuh." Maka abu ka'dinto teppa' dâ' satèyap matana orèng kafir. Tadâ' dâri matana orèng kafir sè ta' èmaso'è abu sè èsamburraghi sareng Rasulullah ghi' bhuru. Mangkana ta' heran, è saamponna Perrang Badar ka'dinto, osai orèng-orèng kafir sè odi' padâ acarèta. Sèngko' heran ongghu neng Perrang Badar jiyâ. È bâkto sèngko' meddhângnga, o-taona bâdâ sowara èngalap-kèlap nappor dâri attas. Saèngghâ tang rèng-bhâreng jiyâ mo-temmona la togel tanangnga, togel sokona, mo-temmona la ghâgghâr cèthagghâ, bân laèn samacemma. Maklum, akadhi sè ampon èkaonèngè è dâlem Perrang Badar ka'dinto, para sahabat sè aperrang èbhânto sareng Malaèkat Jibril, jhughân sareng malaèkat-malaèkat sè laèn. Jhughân dâri golongan orèng-orèng kafir, bâdâ sè abhânto jhughân, èngghi ka'dinto dâri Iblis bân sètan. Sè ka'dimma katowa dâri Iblis bân sètan ka'dinto, ma'arobâ Suraqah ibnu Malik ibnu Ju'sum. Namong, saamponna Iblis bân sètan ka'dinto ngatèla' dâ' Malaèkat Jibril bân malaèkat-malaèkat sè laèn padâ rabu kalabân nètènè jhârân abhânto para sahabat, maka Iblis bân sètan ka'dinto pas padâ mondur bân buru kabbhi sadhâjâna, padâ tako' kabbhi. È dâlem Al-Qur'an èsebbhuttaghi, "Falamma tara'atil fi'atan," è sa'at kedua belah pihak ampon bertempur, èngghi ka'dinto pihak orèng Islam bân pihak orèng kafir ampon la aperrang, dâteng sètan-sètan kaangghuy abhânto orèng-orèng kafir. Tatapè, è saamponna sètan nèka ngatèla' dâ' Malaèkat Jibril bân malaèkat-malaèkat sè laèn rabu kaangghuy abhânto orèng Islam, nakasa ala aqibaih. Maka dhuli mondur sètan bân buru katako'an kabbhi. È bâkto sètan mondur bân buru, orèng kafir ngoca' dâ' sètan, "Kamma bâ'eng? Ayo jhâ' dina'aghi sèngko'. Koca'na bâ'eng abhântowa, koca'na bâ'eng ajhâmina mennang." Sètan pas ajâwâb, "Inni bari'um minkum, inni ara ma la taraun." Ella mon satèya sèngko' ta' ro'-noro'a. Bâ'eng la aperrang terros bi' rèng-bhârengnga bâ'eng dhibi'. Sèngko' mon satèya ta' ro'-noro'a. Satèya rèya sèngko' ngatèla' dâ' apa sè lo' èkatèla' bâ'eng kabbhi." Ca'èpon sètan dâ' rèng-orèng kafir, "Arowa malaèkat èbuwân sè dâteng abhânto rèng-orèng Islam. Inni akhafullah, sèngko' tako' dâ' ka Allah. Wallahu syadidul iqab, sèksana Allah cè' sarana." Koca'na sètan. Perang terus berlanjut. Akhèrra mennang orèng-orèng Islam. Mennang ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng para sahabat, bân orèng-orèng kafir kala. Orèng kafir sè ghi' odi' buru car-kalacèr tanpa komando. Artèèpon, buru bi'-dhibi' èdhâng. Bâdâ sè lèbât ka'dinto, bâdâ sè lèbât ka'dissa'. Buru acar-bhencar karebbhâ dhibi', padâ nyalamettaghi abâ'na bi'-dhibi' èdhâng, tanpa mèkkèrè kancana bân bhâlâna. Walhamdulillah. Ka'dinto sakadhâr carèta dhâri Perang Badar, sè ka'dimma è dhâlem kadhâddhiyân Perang Badar ka'dinto sanget bânnya' kadhâddhiyân-kadhâddhiyân anè mènangka mu'jizatèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namong, karna lanjhângnga carèta Perang Badar, maka rassana cokop ghân ka'dinto. Moghâ-moghâ barokah bân manfaat. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.